Pamiarsa, nemonin rahina Tumpek Landep, sapisanan puja wali kaping telung benang Pura Satria Loka Pomat Kalibata, panyatusan umat Hindu sajebag Jakarta Selatan ngaturang sembah pangubaktian sane kapuput olih Ratu Pranda Panji Sugata saking Griya Lenteng Agung. Panyatusan umat Hindu sajebag Jakarta Selatan ngaturang sembah pangubaktian ring rahina suci Tumpek Landep, sapisanan puja wali kaping telung benang Pura Ksatria Loka Pomat Kalibata, sane kapuput olih Ratu Pranda Panji Sugata saking Griya Lenteng Agung. Sawatara kawentenan pakulu taler rauh ring puja wali inucap. Ring rahina puniki taler kaanggen galah nincapang pikayunan madasar ring daging ajahan maagama. Manggala prawartaka puja wali sane kaping telung benang, Ni Wayan Sukmawini maosang, puja wali miwah rahina Tumpek Landep kaaptiang mangda samian umat Hindu mangda sida mulat sarira ring sajeroning nglintangin kauripan. Lianan punika, puja wali puniki taler pinaka jalaran majeng umat Hindu antuk ngaturang rasa angayu bagia tur parama suksma sapisanan nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ketua panitia pada puja wali atau piodalan daripada Pura Satria Loka yang ke-75, yang tepatnya bersamaan dengan jatuh pada Kliwon Saniscara Tumpek Landep. Ya. Sehingga kita juga melaksanakan kegiatan piodalan bersama dengan Tumpek Landep tersebut. Nah, makna daripada Tumpek Landep itu sendiri ada antara lain adalah untuk sebagai untuk mawas diri, ya, kemudian semakin, apa namanya, terhadap diri sendiri untuk bisa dapat menjaga, membersihkan pikiran, perkataan maupun perbuatan. Kemudian odalan ini sendiri juga merupakan suatu kegiatan yang merupakan suatu sarana, ya, untuk kita menghaturkan terima kasih, ucapan terima kasih, kemudian terhadap Ida Sang Hyang Widi Wasa yang telah memberikan kita hidup, ya. Kemudian selain itu juga untuk menjaga daripada kita mempunyai filosofi di dalam umat Hindu yang kita sebut dengan Tri Hita Karana, yaitu filosofi antara manusia dengan manusia, hubungan antara manusia dengan manusia, manusia dengan Tuhannya, dan manusia dengan lingkungannya. Kemudian yang tidak kalah pentingnya adalah dengan piodalan niki, kita sebagai umat di Tempek Kalibata niki dapat saling gotong royong, membantu satu sama lain, bekerja untuk ngayah bareng-bareng di pura, tulus ikhlas untuk mencurahkan segala, apa namanya, kemampuan yang ada di dalam diri, baik melalui mungkin ada yang memberikan dana punia langsung berupa cash atau memberikan natura atau memberikan tenaganya untuk melaksanakan kegiatan daripada piodalan tersebut. Ni Wayan Sukmawini ngawewehin anutin dudonan puja wali kauningin sampun kamargiang matur piuning, ngayah umum, ngaturang caru, santi puja, miwah sane lianan. Untuk rangkaian-rangkaian yang dilaksanakan sebelum piodalan atau puja wali yang ke-75 niki, antara lain mungkin dapat tiang sebutkan. Yang pertama, kita matur piuning, ya. Kemudian yang kedua, kita telah melaksanakan, antara lainnya lagi adalah kita telah melaksanakan santi puja yang telah dilaksanakan pada tanggal 20 kemarin. Kemudian dilanjutkan dengan hari ini tentunya adalah puncak acara daripada piodalan tersebut. Saking Jakarta, Juli Suarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.